Assalamualaikum lur, jumpa lagi di channel Wiwit Komatsu. Progres hari ini lur, kita pergantian seal group ya, atau floating seal. Tapi jangan lupa lur, di like, comment, share, dan subscribe nya ya. Cekidot. Nah, ini tukang las kita nih lur. Coba aja tuh. Bagus. Kita bikin aja. Pilihnya kok banyak ya? Kan hujan kan? Mampus kita barang-barang. Karena dia pada